Amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna, turiykuna, Diosninchikpa sutinpi saludakamikichik, amén. Gloria al Señor, huk hatun bendición nuqapaq. Kay taytanchikpa qillqanta qhawaykunanchikpaq, amén. Gloria al Señor. Chaynaqa ñañaykuna maskaykuychik Salmo 136. Gloria al Señor, aleluya. Salmo 136, ñañaykuna, turiykuña, gloria al Señor. Taytanchikta palabran qhawaykunanchikpaq, amén. Gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor. Bendito Señor, gracias Taytallay. Gracias Señor Jesucristo. Salmo 136. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Liykusunchik ñañaykuna, turiykuna. Tayta Diospa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi. Amén, gloria al Señor. Kaynata nin ñañaykuna. Tayta Diostayá allin kasqanrayku yupaychaychik. Kuyapayakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Sapallan Diosta yupaychaychik, kuyapayakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Sapallan Señorta hatunchaychik, kuyapayakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Sapallan admirakuqpaq kaqkuna ruwaqtayá yupaychaychik, kuyapayakuyninqa wiña wiñaypaqmi. Gloria al Señor. Yachaywan hanaq pacha unanchaq hatunchaqchik yupaychay kuyapayakuynin wiña wiñaypaqmi. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Señor. Chaykamala ñañaykuna ñawikichikta wiqimchiykuychik ñañay turi. Gloria al Señor, gracias Taytallay. Gracias Señor, kay kuyapayakuynikiqa hatun hatun, gloria a Jesucristo. Aleluya, suma sumaq palabraykiqa Señor. Misericordiayki mayna hatun, mayna sumaq. Qanmi kanki atiyniyuq poderoso Señor. Allpamanta rurakuq, mitumanta rurakuq Señor. Gracias Taytallay, gracias Señor kay bendicionmanta. Kay punchaw quwasqaykikumanta Taytallay. Sutiki yupaychasqa kachun Señor. Aleluya. Gracias amado Jesucristo. Gracias Señor. Amén, gloria al Señor. Ñañaykuna turiykuna nuqawanqa kaykamalla hermananchik Anita continuanqa. Gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Imasmami Dios Taytanchikpa palabran rimapayawanchik, amén. Gloria a Dios. Chaynallataq ñañanchik Aide, laymi apamasunchik iskay himnokunata, chaykama Diosninchikta yupaychaykusunchik, amén. Yanapaway taytay munasqayki ruranaypa nispanchik, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Bendito sea Dios. Gloria a Dios. Yanapaway taytay munasqayki ruranaypaq. Yanapaway taytay munasqayki ruranaypaq. Qillqaykita willakusaq, nisqaykita rurasaq. Qillqaykita willakusaq, nisqaykitam rurasaq, nisqaykitam rurasaq. Pusaway taytallay munasqayki ruranaypaq. Pusaway taytallay munasqayki ruranaypaq. Chakiymi purinqa, makiymi ruwanqa, simiymi willanqa. Qamllamanta taytallay, qamllamanta taytallay. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Sumaq tarpusqaymanta, kay salvacionmanta, chakramantam hamusaq. Gavillantin taytallay, gavillantin taytallay. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Kusisqam kutimusaq llamkamusqaymanta. Sumaq tarpusqaymanta, kay salvacionmanta, chakramantam hamusaq. Gavillantin taytallay, gavillantin taytallay. Maynatam kusikuni Diospa kasqaywan. Maynatam kusikuni Diospa kasqaywan. Kallpanpim qawani kuyawasqanta. Kallpanpim qawani kuyawasqanta. Cristom pampachaykun huchaykunata. Cristom pampachaykun huchaykunata. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Maynatam Kusikuni Diospa kasqaywan. Maynatam kusikuni Diospa kasqaywan. Kallpanpim qawani kuyawasqanta. Kallpanpim qawani kuyawasqanta. Cristom pampachaykun huchaykunata. Cristom pampachaykun huchaykunata. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Hanaq pachapiñam wasillay kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Hanaq pachapiña wasinchik kachkan, amén. Gloria a Jesús. Ñañanchik Aide ñuqanchikwan, amén. Gloria a nombre de Jesús. Gloria a Dios, aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna, ñañaykuna, amén. Gloria a Dios. Haykan kusisqa kachkanchik ñañaykuna, turiykuna. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, ñuqa mana merecinichu ñawpaqnaykichikpi sayaykuyta ñañaykuna, turiykuna. Pero kay bendición, gloria a Dios, Dios taytanchik permitiwanchik kay altarninpi sayaykunanchikpaq, gloria a Dios. Yupaychaykunanchikpaq ñañaykuna, turiykuna, amén. Gloria a Dios, yachasqanchik himnokunawan ñañaykuna, turiykuna. ñañaykuna, Dios Taytanchikta yupaychaykusunchik. Gloria a Dios. Himno 120, gloria a Dios, aleluya. Dios Taytallaymi kuyawan, gloria a Dios, aleluya. Gracias Taytallay. Dios Taytallaymi kuyawan, payllapuniyá uywawan, unqullaptiymi hampiwan, urmanaymantam hapiwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi hichpaykusaq, kancha wasinpim yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Kay pachapiqa waqayllam, kay mundupiqa llakillam, millay huchallam muyuwan, ñakariykunam hamuwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi hichpaykusaq, kancha wasinpim yachamusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Runa masiymi kamiwan, familiaykunam wischuwan, amiguykunam ayqiwan, kuyaqniykunam chiqniwan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi hichpaykusaq, kancha wasinpim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Ñawillaykunam tutayan, kay cuerpollaymi sampayan, Señornillaymi willawan, kuskam ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi hichpaykusaq, kancha wasinpim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Ñawillaykunam tutayan, kay cuerpollaymi sampayan, Señornillaymi nillawan, kuskam ripusun ñuqawan. Taytallaymanmi ripullasaq, kuyaqllaymanmi hichpaykusaq, kancha wasinpim yachakusaq, wiña wiñayñam takipusaq. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, haykam iñinchik ñañaykuna, turiykuna. Kay pachapi chayllapa ima lucha, prueba kan. Pero gloria a Dios, aleluya. Hatun promesatam suyachkanchik. Amén, gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios, aleluya. Amén, ñañaykuna, turiykuna. Chaynallataq invitamuykichik himno 92, gloria a Dios. Hanaq pacha Diosmi cuidakuwan, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Kay pacha, hanaq pacha cuidaq Diosmi, ñuqallayta cuidakuwan. Wayra hucha para kamachiqmi, ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuykim Diosnillay, suma suma. Kuyasqay inti killa kanchachiqmi ñuqallayta kanchachiwan tukuy rikchaq urpi waqaychaqmi ñuqallayta waqaychawan. Kuyakuykim Diosnillay, suma-sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, suma-sumaq Taytallay. Salvaqllay Diospa Churin hamuptinmi kuyakuywan tinkumusaq. Kasqallanman pusakuwaptinmi wiñaypaqña kawsamusaq. Kuyakuykim Diosnillay, suma-sumaq Taytallay. Kuyakuykim Diosnillay, suma-sumaq Taytallay. Gloria al nombre de Jesús. Aleluya, kuyakuykikum Taytay. Gracias Diosnillay. Gloria a Dios. Aleluya. Hinalla yupaychasunchik. Amén, ñañaykuna turikuna, ñañanchik Anita ñuqanchikwan. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Ima sumaqmi ñañaykuna turikuna himnokunapas. Amén. Ña rimapayawachkanchikña Dios Taytanchik. Aleluya. Gloria a Jesús. Ñañanchik Hilaria kurukunawan pasaykamunankama takiykusunchik Diosninchikman. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim nispanchik. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios Taytay mielmantapas mas miskim, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapi kan quri qullqi, ichaqa Dios Taytay lliwmi. Gloria, alabanza, amén. Ñuqanchikwan ñañanchik Hilaria, amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, papallay, taytay, kaypi sayaykachiwanki, manam imachu kani. Amén, ñañay turiy, papanchik bendeciwasun kay tardipi. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiy, chayraq chayaramunchik. Gloria a Dios, aleluya. Ñawikita qimchiykuy chaypi. Mañakuykusunchik papanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Kaypim kachkan. Aleluya, gloria a Dios, Santo. Taytay, kaypim kachkanki. Kay tardipi yanapaykuwayku. Taytay, qampas kaqmi. Qamta masta munaspa mamraniku, Dios Taytallay, aleluya. Kaypim kachkanki. Qanmanta masta munaspa, Taytay, aleluya. Qanmi kachkanki, laduykupi, Taytay, wawaykikuna. Chayaramuniku imaynam, Taytay, wasikiman. Pruebayku qipikusqa, luchayku qipikusqachu, Taytay, chayaramuniku. Qamya, Taytay, kanan tuta rimapayaykuwayku kaypi, Taytay, amay hina kaspa, almaykum yarqasqa. Qillqaykimanta, palabraykimanta, Taytay, yanapawayku, amay hina kaspayki, qampuni, Taytay. Rimariykullawayku, Dios Taytallay, aleluya. Qamta munaykiku masta, Taytay, aleluya, santo maravilloso. Qawariykuy, Taytay, llaqtaykuta, runa masiykuta, Taytay, imaynam kachkan. Ima sumaqmi qam kanki kay wasikiman aparamaptikiku, Taytay, adoranaykupaq, alabanaykupaq, Dios Taytallay. Gracias, Padre amado, maravilloso Cristo Jesús, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Santo, aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Yachasqanchik himnokunallata ñañay turita kaykusunchik, aleluya, gloria a Dios. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptipas. Cristo munani ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi. almaykipaq salvacionta. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqapi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Millaypaq qillqanqa kawsaq chuya simi. Dios millaypaq qillqanqa kawsaq chuya simi. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Chaypim tarinki almaykipaq salvacionta. Dios, aleluya, Taytay, kaypi kachkanki, aleluya. Adoraykiku, alabaykiku, Taytay, tukuy sunquykuwan, aleluya. Kanan tardia, Taytay, qillqaykimanta. Almaymi yarqasqa, Taytay, qampuni rimariwayku, suyachkaykiku, Dios Taytallay, aleluya. Kaypim kachkanki, Padre, Dios Taytay, rimariwayku. Gracias, amado Dios, maravilloso Dios Taytallay, gracias. Gracias, Señor amado. Aleluya, gloria a Dios. Ñañay turiño qawan kaykamalla, ñañanchik continúan, gloria a Dios, aleluya. Gracias, kachun papanchik, bendicionkichik ñañay turi, aleluya. Gloria a nombre de Jesús, aleluya. Imasman ñañaykuna turiykuna Dios taytanchikta yupaycharunchik, amén. Gloria a Dios, unañata chayaramuña Dios taytanchikpa simin uyarikunanchikpaq, amén. Gloria a Jesús, ñuqanchikwan hermanunchik Yon, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, gloria a Jesucristo, Dios taytanchik saminchasunkichik wawqipani. Amén, Dios taytanchik uktawan saminchasunkichik kay tutapi. Gloria al Señor, kusisqa acá kaypi Dios taytanchikpa wasinpi tarikunchik. Gloria al Señor, kunanja ya, amén. Uyarikusunchik Dios taytanchikpa chuya qillqanta wawqipani. Hamuranchik Dios taytanchikta, amén, palabranta uyarikuq. Amén, y Dios taytanchik kay tutapi, amén, rimawasun wawqipani. Amén, ñuqanchikwan michiqninchik, amén, gloria al Señor, Rufino, amén, gloria al Señor, puntaman siervo, gloria al Señor, Dios taytanchik saminchasunki. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Dios taytanchik llapanchikta saminchawasun wawqipanikuna. Amén. Saminchaykuy saludaykuy wawqipanikita, gloria a Dios, ñañantin, turintin. Dios taytanchik ya kay tutapi bendiciykuwasunchik, saminchaykuwasunchik. Gloria a Dios, tukuy sunqunchikwan. Gloria a Dios, hamuranchik Dios wasinman, pay yupaychananchikpaq. Aleluya. Saludanchiktaq llapallan qhawakuqkunata kay redes social nintakama. Dios taytanchik saminchasunku wawqipani. Taytanchik kay horas puñuykuwanchik kay sumaq wasinpi. Chayna ya ñawpaqman risunchik kay sumaq sumaq ñantam purichkanchik wawqipanikuna hanaq pachaman. Haykam purichkanchik hanaq pachaman. Amén. Gloria a Dios. Qhawaykusunchik kay Josué libro nisqanta. Amén. Gloria a Dios. Riqsisqa libro llapallan Diospa wawankunapa. Gracias kachun Dios taytanchikman wawqipani. Libro de Josué hukmanta hanayman qhawaykusunchik. Gloria a Dios. Hayka yupaychan taytanchikta wawqipanikuna. Gloria a Cristo, capítulo 1. Gloria a Dios. Hukmanta hanayman. Dios ayapa, Dios churipa, Santo Espiritumpa sutinpi. Amén. Qawaykusunchik Dios Taytanchikpa sumaq chuya qillqanta. Napaykunchiktaq mamanchik Esther Castillo. Amén. Gloria a Dios, sierva Esther. Ñuqapa hatun privilegio kay Taytanchikpa sumaq wasinpi tarikuy. Taytanchik bendicichun kay sumaq Dios palabranta wawqi-panillaykuna. Ñawinchaykusunchik. Tayta Diospa churinmi Moisés, Gloria a Jesús, serviqnin Moisés wañuruptinmi Moisesta, Gloria a Dios, yanapaqnin Nunpa churin Josueyta Tayta Dios nirqa. Serviqniy Moisesmi wañukun. Chaynaqa llapa runakunawan kay Jordán mayuta chimpay. Chaynapi Israelpa mirayninkunaman qusqay allpaman chay Gloria a Cristo yaykunaykichikpaq. Moisesman prometesqayman hinam lliw sarusqaykichik allpata quykichik. Allpaykichikmi kanqa sur lawpi, chunniqmanta qallarispa norte lawman Líbano llaqtapi urqukunaman intipa qispimunan, Gloria a Cristo, lawpi hatun Éufrates mayumanta qallarispa intipa siqaykunan lawpi Mediterráneo lamar quchakama, nispa. Quykichiktaqmi, Gloria a Dios, Hit castakunapa allpantapas. Kawsanay, kawsay, Gloria a Cristo, kawsanayki punchawkama, Gloria a Cristo, manam pipas venciyta atisunkichu. Moisesta yanapasqay, yanapasqayta hinam qamtapas yanapasqayki. Manam saqisqaykichu, nitaqmi qunqasqaykichu. Qarinchakuspayá, Gloria a Dios, kallpanchakuy. Chaypi, chaymi ñawpaq taytankuman prometisqay allpata kay runakuna runakunaman herencianku kananpaq parti nispa. Gloria a Cristo, partinki nispa. Kallpan kallpanchakuspaykiya qarinchakuy chaynapi serviqni Moisespa kamachisusqayki yachachikuykunaman hina ruwanaykipaq. Amam chaymantaqa, Gloria a Dios, ichuqmanpas ñitaq alliqmanpas rakikunkichu. Chaynapi tukuy ima ruwasqaykipas allin lluqsinanpaq. Kay libropi kamachikuykunatam rimanki, hinaspam tuta punchaw yuyaymananki. Waqaychaspayki kay libropa nisqanman hina ruwaspa kasukunaykipaq. Hinaspaqa imatapas allintam ruwanki. Ima ruwasqaykipas allinmi lluqsinqa. Ñuqam kamachiki, Gloria a Dios, kallpanchakunaykipaq, chaynataq qarinchakunaykipaq. Amayá manchakuychu, nitaq hukmanyaychu. Ñuqa Señorniki Tayta Diosmi mayta riptikipas qanwan kasaq nispa. Taytanchik palabran chaykama wawqi pani qawaykunchik kay sumaq hanaq pacha tanta. Gloria a Dios. Mayna mayna kuyakuq Diosninchik huñuykuwanchik kay sumaq wasinman kuyasqay wawqi panikuna. Adoraykusun ratulla taytanchikta. Gracias papallay. Gracias Señor. Hamuranchik yupaychaq, yupaychaykunchik sumaqllaña kawsaq Dios kaypi kaskan. Ima sumaqmi taytanchik yupaychay tukuy sunqumanta. Ima sumaqmi taytanchik, gloria a Dios, aleluya, qayllanpi wahakuy. Ima sumaqmi taytanchikpa qayllanpi kananchik kusisqallaña. Gracias taytayni, gracias. Aleluya, gracias papay, gracias, gracias. Hamuyku wasikiman papay adoraq. Hamuyku wasikiman papay yupaychaqmi. Palabrayki uyarikuqmi. Chaskikuqmi qanmanta. Taytay, kayqa tukuy sunqullay, kayqa tukuy vidallay. Taytay, qanmi wañusqa, chinkasqa, purichkaqta hurqumuwaranki, salvaykuwarqanki. Taytallay, qanmi Diosniy kanki. Kuyakuq Dios, salvakuq Dios, atiyniyuq Dios, munayniyuq Dios. Aleluya. Adorakuykim, papayni, adorakuykim. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias. Gracias, papá, gracias. Gracias. Gracias, Taytay. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa Yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Kaypi Adorasun Dios Taytanchikta, adorasun. Adorasun, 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 adorasun. Adorasun, hanaq pachapi Dios Taytanchikmi kaypi kaskan. Presencian Dios Taytanchikpa kaypi kaskan. Kaypim Kachkanki, kaypim kachkanki, kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki, Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya. Kasqaykita. Chaymi Ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi. Aleluya. Aleluya, Señor. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani. Aleluya. Taytay. Tayta, haykatam kuyayki, Tayta, haykatam kuyayki, Tayta, anchatam kuyayki, imana qanwan, imaynaraq kayman, mana qanwan, wañurquymansi, imana qanwanqa, imaynaraq kayman, mana qanwanqa, wañurullaymansi, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta chinki, qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta chinki, mana qanwanqa, imaynaraq kayman, mana qanwanqa, wañurullayman, Adorasun. Adorasun iñiywan. Adorasun iñiywan, adorasun iñiywan. Aleluya, mana qanwanqa. Chinkasqa, wañusqa, ñakasqa. Aleluya, aleluya, Señor. Qanmi taytay, qanmi papay, kawsayta quwanki. Qanmi taytay, yuyayta quwanki. Qanmi kawsayta quwanki, qanmi vidayta chinki, imana qanwan. Aleluya. Y adoraykikum papallay. Yupaychaykim papay. Kay wawaykikuna. Taytay. Chaskikuway. Chaskikuway. Chaskikuway ni chaskikuway. Chaskikuway papay, chaskikuway. Adorakuykim Señor. Adoraykim papay. Aleluya, aleluya. Aleluya, Señor. Aleluya, aleluya. Adorazo, adorazo, adorazo. Padre Santo, Santo, aleluya. Aleluya, Padre. Alma yupaychasunki. Alma yupaychasunki. Alma yupaychasunki. Alma yupaychasunki. Aleluya, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria a Dios. Adoración, adoray pani, adoray. Presencia de Dios taytanchik kaypi kasqa. Presencia de Dios taytanchik kaypi kasqa. Tocaykuwayni, quebrantay sunquyta. Quebrantay taytay. Waqakuy taytanchikpa hayllanpi. Taytanchik imatam. Aleluya. Imayna adoranaykitam taytanchik suyachkan. Presencian. Gracias, Taytay. Chuya Dios. Chuya Dios. Chuya Dios. Chuya Dios taytallay bendice palabraykita. Qarquy supay mana allinta. Qarquy supay mana allin taytay wataniku qampa sutikipi Jesucristo. Watasqam kanki saqra supay mana allin. Aleluya, supay mana allin watasqam kanki. Qampa sutikipi taytay qarquniku. Wischuy supay mana allinta. Wischuy supay mana allinta taytay. Paskay watasqakunata, paskay watasqakunata, paskay taytay, paskay, paskay. Sanoyachi unqusqakunata, sanoyachi, hatarichi, mana kallpayuqta taytay, hatarichi. Gloria a Dios, aleluya. Taytay, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan. Adoranaypaq, predicanaypaq, testificakunaypaq, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan. Chuyanchay vidayta, chuyanchay almayta, chuyanchay sunquyta, chuyanchay vidayta, aleluya. Oh, gloria a Dios, gloria a Dios. Señor, libertay, papay. Watasqata paskay kunan, paskay kunan, paskay. Gloria a Dios, aleluya. Adoray, simikit kichari. Ama qawakuychu. Tocawaynit, presenciayki, presenciayki, presenciayki. Tu presencia, Señor. Gloria a Jesús. Renueve vidayta. Musuqyachi, musuqyachi. Oh, gloria a Jesús. Aleluya. Aleluya, aleluya. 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 Oh, gloria. Oh, santo. Santo. Manachu adorawaq. Manachu adorawaq. Si pay kaypi kachkan. Adoray. Siente presencianta. Waqasqachu kachkanki. Sapallaykichu tarikunki. Unqusqachu kachkanki. Aleluya. Adoración. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gloria a Dios. Bendice palabra de Kit Papay. Bendice, Señor. Gracias, Papayay. Haman kachun gloria, alabanza. Gracias, Señor Jesús. Dios allá mankachun. Chuya Jesucristo mankachun wawqipani. Chuya Espíritu man. Gloria a Dios. Taqllakusun Dios taytanchikman wawqipanikuna. Gloria a Dios. Gracias kachun Dios taytanchikman. Tiyayku wawqipanillay. Taytanchikpa yupaychastin. Taytanchikta adorastin. Gracias kachun Dios ninchikman. Gloria a Jesús. Ñuqanchikpim kanan chiqap yupaychay Dios ninchikman wawqipani. Chiqaptam yupaychananchik Dios ninchikta. Iñiyniku wiñananpaq, yuyayniyuq kanaykipaq, allinta sayanaykipaq. Haykataq allinta sayayta munanchik wawqipanikuna? Gloria a Dios. Iñiyninchikmi ñuqanchikpa wiñarinan. Iñiyninchik wiñananpaqmi wawqi panikuna, gloria a Dios. Gracias kachun Diosninchikman. Gloria a Dios. Iñiyninchik wiñananpaq ñuqanchik wawqi panikuna maskananchik Dios Taytanchikta tukuy sunqunchikwan. Gloria a Jesucristo. Vidaykipim kanan experiencia personal Dios Taytanchikwan. Presencian Dios Taytanchik vidaykipi kanan. Chaymi rikchan rikchaq Taytanchikta qatikunki. Kusisqallanam qatikusunchik Dios Taytanchikta. Kuyakuywanmi qatikusun Dios Taytanchikta. Mana hukmanrayaspa. Mana iskayrayaspa. Qatikusunchik Dios Taytanchikta wawqi panillaykunam. Haykam yupaychanchik wawqi pani. Bendito alabado Jesús. Chaytam nichkan Josueyta Dios Taytanchik. Josué karqa Moisespa colaboradornin, paywan kuskan purirqa. Huk ladonpi karqa Moisés Taytanchik qayaykurqa pay qatikunanpaq. Gloria a Dios, akchiy kananpaq Israel llaqtapi. Y Josué chaypitaq karqa, Taytanchik paytapas qayaykurqa. Kunan Taytanchik ñuqanchikta rimapayawachkanchu wawqi panikuna. Chay Moisespa Diosnin, Josuepa Diosnin kaypi kachkan, haykam yupaychanchik. Bendito Jesús. Y huk propósitowan prepararqa Josueta. Moisés machuyarqaña, manaña kallpan karqañachu. Y wañuqllam kanchik wawqi panikuna. Huk punchaw wañuykun. Ahora pitaq kanqa sucesornin? Pitaq kanqa paypa? Gloria a Dios, payman qatiq. Kunan kay mamanchik Esther Castillo, taytanchik uqarikun wawqi pani. Si Jesucristo mana hamunqaraqchu, paypas edadninman yaykuchkanña. Pitay taytanchik qawachkan. Ima propósitowan taytanchik kayman aparamusunki qamta ñuqata wawqi panikuna. Gloria a Dios, aleluya. Pastorninchik Rodolfo, paypas edadninman chayaykun wawqi panikuna. Amén. Yurakuskanchik. Taytanchik uqarichun siervonkunata. Kay obrata ñawpaqman apananpaq. Porque supay mana allinmi mana munanchu. Riñanchikta ñawpaqman wawqi pani. Kay obra Diospa obran tukuy mana allinpa atacasqanmi kunankama kachkan. Bendito Jesús wawqi panillaykuna. ¿Tú crees que saqra manachu kusisqa hawkallachu kachkan kay allin willakuywan? Manam. Allintam qamkuna wawqi pani taytanchik vidaykita usachkan. Bendito Jesús wawqi pani yupaychas taytanchikta. Allin lugarpim kachkanku wawqi pani. Kunallan orakuspa yuyarini hermanakuna takichkan kunan sumaq vestidochayuqkuna Dios taytanchik bendicichun. Pero chaytam ama cuidakunkichik. Kayqa manam watallachu, manam chunka watallachu, wañuykunanchikkamam. Kayqa Jesucristo hamunankamam. Allintam sayanki. Manam kayqa huk emocionchu. Arí emocionakunchik a veces, pero kayqa convertido verdadmi kananchik, vedanchikmi kanan huk convicción wawqi pani, chiqap. Alabado Jesús, hermano. Chaymi sipakukuna allinta, nini sipakukunata qawanaykichik piwanmi casarakunkichik. Wak jovenchaq sumaq buena mozo kasqa. Sí, buena mozo. Pero buena mozochu kawsachkan imay Diospa qayllanpi. Diosta kuyanchu chiqapchu chay chay wawqi kuyachkan chiqaptachu taytanchikta? Gloria a Dios. Chaymi orakunanchik Dios taytanchikta. Porque ñuqa munani taytan servikuyta wawqi panikuna. Haykam munan taytanchik qatikuyta wawqi pani. Bendito Jesús, aleluya. Y chaynallataq musukunapas. Musukunapas. Gloria a Cristo Jesús. Taytanchikta. Huk hermano waqaspa niwarqa. Huk hermanamanmi declarakuni, chay hermanam uyawanchu. Hukninman rini, uyawanchu. Hukninman rini, uyawanchu. Waqayta qallayku. Claro, manaña Diospa caminonpiñachu kunan payqa creo que. Gloria a Dios, hermano. Kay jovenkunaqa hipócritam kasqa niwan chaynata. Paykunaqa nichkan, heme aquí, Señor, heme aquí, pusaway tayta, yanqam chayqa. Ñuqa rini hinaptin, uyawanchu, mayqinpas. Imamanta riranki? Warmiyakunaypaqya nin. Ah, gloria a Dios. Wasiypas listoña, departamentoypas listo, cocinaypas lliwcham niwan, lliwcha imaypas kachkan listocha. Haykam yupaychan taytanchikta panikuna. Pitaq chay mana nisayki sutinta. Amén. Gloria a Dios. Chay wawqinchik hamura taytanchik qatikuqchu warmi warmi maskaqchu wawqi-panikuna. Gloria a Dios. Chiqa chiqap Dios kuyaqa suyan Dios taytanchikpim. Moisés 40 años Egiptopi karqa, ¿verdad? 40 años urqupi ovejata michistin. ¿Sí o no, wawqi-panikuna? Wakinkuqa ratollana, watalla, ya, ya, munaniñam, may taytay nichkan, suyay taytanchikpi. Pero demuestra fiel kasqaykita. Qatikuy Dios taytanchik tukuy sunquykiwan wawqi-panikuna, aleluya. Gracias Dios taytanchikman kachun. Achkaqmi wakinku chayna sipakukunapas. Wak jovencha gustaykuwanmi nin. Kaychanchiktaqa gustanmancha. Pero imaynata yachanki taytanchikmanta kasqanta. Chay jovencha gustasqan hukwan casarakur. Hinaptin chay jovenchaqa caprichakuspa manaña Dios taytanchikpa ñanninpiñachu tarikun. Pawakuykun Egiptopi muchachokunamanña. Hayka yupaychan taytanchik waqpanikuna. Mira, mayna maynatam taytanchik chayta yachachiwanchik. Ejemplom chaykuna wawqi pani. Cuidakuy. Josué manam kuyarqa warmitachu qaritachu, Dios taytanchiktam kuyarqa chiqanpi. Manam mawlachu karqa, allinmi karqa. Chaynam sayananchik. Manam runatachu qatichkananchik, manam sirvanchiktachu qatinayki qam. Si hermanchik fallarunman, runaqa fallarunchikman wawqi panikuna. A ver, ima ninkitaq qam? Qatikuwaq sirvanchikta qam fallaruptin. Vitartipim chay pasakurun, yachankichikmi. Kuna Vitartip kachkani, nunca pensarqanichu. Achka pastorkuna nuevo kachkaniku Vitartipi, de Villa María, de huk kachkan, gloria a Dios, Barranco, wakin kachkan, gloria a Dios, wak Chincha lawmanta. Diferente pastorkuna, gloria a Dios, kachkan Vitartipi kunanqa. Wakinkunalla quedaqkuna wakpi kachkan ñuqanchikku. Ñuqa iglesia congregakusqaypi, mana ñuqa nichkaykichik, pero imaynanpi rimarini kaykunata cuidakunanchikmi waqpani. Ñuqa chayaruni, jala hermanokuna hukmanyasqa tarikusqa. Chay wawqinchik chaypi obrapi kaq pasakun. Hinaspa nin, pim pastorpa yawarninwan kaqkunaqa qalayninchikmi risunchik nispa nisqa. Pastorpa yawarnin manam paypachu yawarninqa, Jesucristopa yawarninmi. Bendito Jesús. Iglesia de Odao kakusqa. Gloria a Dios. Nunca ni ofrenda diezmopas, nunca kikillan yacharqakuchu imayna iglesia kasqantapas. Ima kasqantapas yachasqakuchu. Actividad ruwachaq imapaqya ruwachirqapas. Deudado iglesiaqa. Hayka yupay taytanchikta panikuna. Pay victimizakun, pasakun, paychu manam taytanchikmi urqurun. Qam pasakun kaymanta, ah, siervaq kayna, manam qamchu taytanchik urqurusunki. Porque manam kasukunkichu. Rebelde. Haykan yupaychanchik taytanchikta panikuna. Ama runata hatichu. Kuyanchikmi siervonchikkunata. Ñuqa kuyani anchata pastor. Pastorkunata. Ñuqa nini papay sirvoykikuna. Pero runaqa fallarunchikmanmi. ¿Sí o no, panikuna? Pero taytanchik manam rik fallanchu. Payqa chiqanmi. Aleluya, gloria a Dios. Amén. Chayapti hermanokuna nisqa, a ver, luzpaq colaboración, luzpaq, yakupaq colaboracionchik nispa niwan. Nispan huñusqaku. Imapaqtaq colaborachankichik nini. Yakupaqmi, luzpaqmi siervo. Sapa killam colaboraniku luzpaq, yakupaq. Y ofrenda imapaqtaq. En vivo luz kanchu panikuna? En vivo luz kanchik. Ah, Santo Dios. Amén. Taytanchikta alabasun waqpanikuna. Aleluya. Gracias kachun Dios taytanchikman. Amén. Nini kunan kamallam kay. Amañam yapaq. Kunan kusisqa taytanchik paykuna kusikuspa qatikuchanku waqpanikuna. Servikusun Dios taytanchikta wawqi panillaykuna. Manam hatinchik ñuqanchik pitachu Dios taytanchikta. Pero chaypaqmi allinta sayanayki. Josuemi karqa huknin. Karqa 12 tribu, gloria a Dios. Pero chunkam taytanchik mandarqa, Moisés mandarqa, corre reconocemuychik chay llaqtata. Chaymanmi taytanchik pusawachkanchik wawqi pani, hanaq pachaman wawqi panillaykuna. Prometerqa karqa tierra prometida Canaán nisqanman. Gloria a Dios. Y chaymanta taytanchik wawqi paniykuna, gloria a Dios. Amén. Kaypi yachachiwanchik karqa chunka mawlakuna, mawla. Yo mana manchakuqkuna. Pero Josué Caleb karqa allin valiente. Haykam Josué valiente, Josué Caleb kay hina kayta munankichu wawqi pani? Ñuqapas chayta munani. Ñaqa madrugallam orakuspa qawarspa waqani, taytay. Qatikuyta munani, fiel. Último chay, último lugar chay, chay último salvo runa, chay último challa ñuqapas kaykusaq papay, último challana kayman nini. Pero hanaq pachaman riyta munani papay. Hayka munanchik hanaq pachaman riyta. Amapas quwachunchu coronayta amapas, pero hanaq pachaman riyta munani. Sutiymi qillqasqa kananta munani. Hayka munanki chayta? Chaytam claro kankichik wawqi pani. Difícil tiempomanmi yaykuchkanchik. Difícil tiempomanmi yaykuchkanchik. Supay mana allinmi tukuy ruwakamuchkan. Kunan marca 666, ¿verdad? Preparakamuchkanña. Simulacro hinam kay pandemia riki, ¿sí o no? Mana vacunayuq rinkichu tiendata yaykuraqchu bancota. Mana viajawaqchu avionwan, por ejemplo. Mana vacunayuq. Qaynalla todos los pastores han ido a Cajamarca de Vitarte. Rufino, ¿tienes tu vacuna? Amén, pastor. Pero segunda ya ñuqapaq, manam segunda rinkichu, kimsatam vacunakun. Amén. Taytanchikman gloria kachu wawqi panillaykuna. Gracias kachun Dios taytanchikman wawqi panillaykuna. Simulacro hina chay. Qhaway, qhawachkanchik ñawinchikwan. Vacunayuqllam purinki imapas karqa. Chayna similarmi kanqa anticristo kaptin. Manachu qam marcasqanki, manam rantikunkichu ni rantinkichu. Chaypam kay hatun mercadokuna kachkan niki. Kayqa kay Plaza Vea kachkan Mexicopi, wak Vitarte lawpi templo chimpallam hatun mercado ruwakurunku. ¿Sí o no, wawqi? Yaykuykunki, kunan ima nisunki? Tarjeta vacuna nisunkim. Manam kanchu, ya manam yaykuwaqchu nisunkim. Es un ejemplo, ya está preparado, así va a ser. Chaymi ñuqanchik chuyanchakunanchik, wawqi, ama kay pachapi quedakunanchikpaq, hanaq pachaman ripukunanchikpaq. Porque peores cosaskunam hamuchkan wawqi panikuna. Iglesia llaqta manam puñunanchiknachu. Yuyarisunchikna, hatarisunchikña. Hayka yupaychan taytanchik wawqi panikuna. Amén. Qatikusun Dios taytata. Chaymi orakunaykichik siervanchikpaq, vidan usananpaq. Mayna, mayna saqra munachkan, iman payta imaynapas wichiriyachinanpaq. Pastor Rodolfota mayna, mayna huk hombre valiente wawqi pani. Ñawinchawanchik qhawachkanchik manachu? Hayka riqsinkichik Pastor Rodolfo Gonzálezta? Ar makita uqarichik hayka mana riqsinkichikchu? Ay, santa. Casi llapanchik tayta bendicionkichik. Pay runaya, pero Diospa siervon. Diospa siervon. Taytanchik bendicichu. Amén. Papanchik Rodolfo González Cruz. Nuestro Padre espiritual. Waqakuni anchat paypaq mayna mayna kuyakuq Dios taytanchik. Wak karu llaqtaman taytanchik aparamun kay Perú nación waqpanikuna. Kay Perú nación ñakasqa huchapi, amén, ñakasqa taytacha mamachapi tukuy mana allin maldicionpi Jesucristo chayarachimun siervonta. Imayna mana aparurqachu huk law paisman, kay Perúman aparamurqa. Taytay, gracias. Manachu agradecikun taytanchikta? Oiga, yo agradezco mucho, hermano. Taytanchik bendicichun, papanchik, Pastor Rodolfo González. Amén. Siervanchik Esther Castillo. Amén. Taytanchik bendicichu. Gloria a Dios. Hayka orakuskan siervanchik Estherpaq. Mujer valiente, wawqi pani. Forzada, hermano. Gloria a Dios. Ejemplo. Ejemplo. Alabado Jesús, hermano, wawqi pani, taytanchik bendicichun. Gloria kachun taytanchikpaq. Amén. Gloria kachun taytanchikpaq. De la sierva Esther waymanta qhawani pani. Iñiyniyuq warmi wawqi. Iñiyniyuq, matapas. Yaqalla colegiota hapirunchik waka urqupi, ¿ah? Colegiomi yaykurunchik ya hasta hapinanchik kara urquta. Y chayna iñiywan. Kayta hayka vista hamuqaniku sierva Esther pusamuqku varios hermanokunawan. Haku, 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 hakuchi. Hapi, hijo, hapi, hapi. Maki churay kayman. Nispa hapiqaniku wakta. Kaymi taytanchik, kaymi taytanchik quykuwanchik. Mana huk wisllachu, hayka vista hamuqaniku. Cada pastor chayaramun, hakuchi, hijo, vamos tú también. Churay makita, hijo, churay qampas. Amén, gloria a Dios. Lliw mañakusqayki taytanchik qusun wawqi pani. Ñuqapas mañakuchkani. Ñaqa madrugalla orakuspa ñaqa predicarqani culto dominicalpi. Taytanchik guiawarqa imayna templon wasin ruwanaypaq. Misa niniyuqta, sumaqchata. Ajá, nispa kusikuni, gloria a Dios. Imayna chay kanja? Papay wasiki. Sumaqllañach kanja. Kayta hamuspa qhawaniña wakinkunata waknata ruwasaq nispa qhawani. Waknata ruwasaq pisutapas. Altarpas kanqa sumaq papaypa wasin. Taytanchim gloria kachun. Manaraqmi kanraqchu ni terrenollapas, pero por fe, wawqi, iñiywan nichkanchik. Iñiyniyuqmi kananchik, wawqi panillaykuna. Josuemi karqa iñiyniyuq runa. Allin iñiyniyuq, mana mawlachu. Mana mawlachu. Chaymi ama mawla kananchik taytanchik munanchu, wawqi pani. Bendito Jesús, aleluya. Tayta Diospa churinmi. Sirvin, sirviqnin Moisés wañuruptinmi Moisespa yanapaqnin Nunpa churin jueces Josueyta Tayta Dios nirqa. Ima nirqa taytanchik? Serviqnin Moisesmi wañukun. Gloria a Dios. Chaynaqa llapa runakunawan kay Jordán mayuta chimpay. Chaynapi Israelpa mirayninkunaman qusqay allpatam allpaman yaykunaykichikpaq. Taytanchik kamachichkan. Taytanchik kamachichkan wawqi panillaykuna. Taytanchikmi kamachiwachkanchik servikunanchik wawqi pani. Gloria a Dios, aleluya. Taytanchikmi munan wawqi pay servikunanchikta. Maypi chaypipas. Gloria a Dios. Moisesman prometisqayman hinam, porque taytanchik prometiykurqa. Pay prometen, payqa quwanchikmi wawqi panikuna. Haykaman taytanchik qun wawqi pani. Ñuqaman taytanchik quykuwan. Taytan servikuchkanchik kunankama. Sapa altarman pasaykamuspay waqaq kan taytay kayqa viday. Kayqa almay. Kayqa sunquy. Imapitaq servikuyman? Imatataq ruwayman? Imatataq munasqaykita ruwayman? Kayqaya vidallay. Pero waqaspaya. Y presencian hamuq chaypi. Presencian hamuq. Taytay kayqa almay. Predicasaqya palabraykita. Willakusaqya. Manam rimayta yachaninchu. Manam qawayta yachaninchu, taytay yachachiway. Mana yachaqmi kanchik wawqi paniykuna, aleluya. Gracias kachun Dios taytanchikman. Allpaykichikmi karqa sur lawpi, chunniqpa. Qallarispa norte lawman Líbano llaq lawpi urqukunakama nispa. Taytanchik qawachichkan chay linderunkunata. Chaymantam qamkunapa. Gloria a Dios, aleluya. Kayman taytan churaykuwan San Pablo, qamkuna allin llamkanaykichik wawqi panikuna. Haykataq llamkachkanchik kaypi wawqi pani? Quechua rimaqkuna llamkananchik. Hayka runakunam chinkasqa purichkan. Hayka runam wañusqa purichkan huchampi. Chayman taytanchik churaykusunku wawqi pani qanman. Gloria a Dios, aleluya. Kay verso 5 nisqanpi pichqa kaqmanta hanayman. Kawsanayki punchawkamam. Gloria a Dios, manam pipas venciyta atisunkichu. Moisesta yanapasqayta hinam qamtapas yanapasqayki. Mayna mayna kuyakuqmi Dios taytanchik wawqi pani. Pero chaypaqmi ñuqanchik kananchik. Gloria a Jesús, obediente wawan Dios taytanchik wawqi panikuna. Kasukuq wawam kananchik. Kasukunanchik Dios taytanchikta. Imayna kaspapas kasukunanchikmi. Gloria a Jesús, aleluya. Porque eso es lo que Dios quiere, hermano. La obediencia. Y Josué karqa obediente, sujeto. Kaypi qam directivo quizás. Jóvenes, damas, caballero. Chay churaykusqaykipi fiel taytanchikta qatikuy. Kusikuywan ruway. Ñuqapapas karqam grupoy kaypi. Huklla kachkanchik grupoypi kaqkuna kaypi. Manachu. Mas kanñachu. Hermano Jaime, Dios le bendiga. Amén. Karanchik gruponchikpi. Amén. Dios le bendiga. Hermano Alejandro, ma hermano Alejandro. Hamunchu. Chayna aska. Gloria a Cristo. Castellanopipas chaynallataq. Grupo número 4. Número 4 grupo karqa. Castellanopi qhipapi. Punkupi suyachkaqmi kani mana musuq vidakuna caballero ya wawqichallay taytanchik bendecisunki. Grupoy kachkanchu? Manam kanchu. Ya qillqakuy kaypi cuatrom kanki. Huk wawqinchikkunaqa puñustin hamuchka yanqallaña. Sierva ñuqapa grupoyqa aslla, pero si hamun tarde tarde, ni siquiera asuykunchu. Haykam yupaychanta waqpanillaykuna. Gruponchik wiñakusqa achkana, quinceña, 20 kuykusqanña. Santo Dios. Kusikuymi aw. Kusisqa taytanchikta qatikusunchik. Imaypipas taytanchikpi. Chaytam nin. Gloria a Dios. Que castellano nin, en lo poco fuiste fiel, en lo mucho te pondré. Aschallapi allinta ruwanki, achkapim churaykusqayki. Pero chay achakllapi, akchallapi atinkichu. Atinkichu aychapi. Gloria a Dios. Imayna taytanchik uqarisunki. Taytanchik uqariyta munan vidaykita wawqipani. Wawqi taytanchikmi qayachkasunki, aleluya, haykam nin amén. Manam kaypi toda la vida bancapi hunichinallanchikpaq taytanchik nawasunchik pani. Huk tiempom chaypi kanki, chaymantam uqarisunki taytanchik servikunaykipaq. Obraman rinaykipaq. Kaypi columna kanaykipaq. Aleluya, gloria a Dios. Chaynam wawqi panikuna. Arí, privilegio bancapi tiyakuy, ñuqa gustawan wawqi pani, ñawpaqpi tiyakuy. Ñuqapas munanim. Gloria a Cristo, taytanchik palabra mikuykuyta. Gracias kachun Diosninchik wawqi panillaykuna. Chaypim ñuqanchik kananchik wawqi pani, fiel taytanchikta qatikunanchik. A veces mana qullqiyuqpas. A veces familiakuna entiendinchu. Ñuqa familiaykuna hatariramuq. Señoraypa familiankuna. Amén. Nispa. Ima chay iglesiallapiña rinñachu llamkaqpas. Zapatoykichikpas waknaña, tuquña. Wawachakunapapas chaynaña. Gloria a Dios. Taytanchikta qatikuspanchik chaynam karqanchik wawqipani. Pero chayman taytanchik pagapusunki. Bendecikusunki. Panillay, wawqillay, aleluya. Qatikuy fiel taytanchikta. Taytanchikmi ñawpaqman churasunki, umam kanki. Mana, manas kanki. Amén. Imaninmi? Mana chupachu kanki. Uma. Maypipas uma taytanchik. Churaykuwasun chayta. Pero pitaq, Gloria a Cristo Jesús, taytanchikmi nichkan kaypi, kawsanayki punchawkamam mana pipas venciyta atisunkichu. Hamunqa vencisunaykipaq, taytanchik chaypi kachkan. Supay mana allin mana atinqachu wawqipani. Saqra punkuta tukaykaramun, mana atinchu. Gloria a Dios. Wakuwanqa manam niña, manaña. Chaynam kananchik wawqi panillaykuna. Kunan domingo punchaw, taytanchikpa punchawnin. Taytanchik wasinmanmi corrimunanchik. Amam faltakunanchikchu. Puntataq 28 man riq kanchik domingo punchawta. Ñuqapas rikuqmi kani. A veces 7 de la mañana, primer cultoman. Imarata primer culto qallaykuq? Gloria a Dios. Chayman segundo culto. Chaymanta quechua. Oh. Chayman ña tuta. Llapachan hayka cultota. Tawa culto. Tutaña kutikamuq kani paradanta. Wiksayaq yarqariwanchus nispay. Taytay, punchachayatapas tomachaykuyman nispay. Hawa rantikaq punchata rikchaypa. Kanchu qullqipas. Papay, gracias. Qatikusqayki tukuy sunquywan. Gloria kachun taytanchikman wawqi panillaykuna. Es. Manachu qawan taytanchik chayta? Qawanmi. Pasajeyaq siempre pasajeranti pasaje paganaytaq folletota rantikuq kani, hamuq kani repartikuq siempre. Siempre. Chayta munan Dios taytanchik wawqi paniykuna. Amén. Ima Moisesta yanapasqayta hina qamtapas yanapasqayki. Manam saqisqaykichu. Nitaqmi qunqasqaykichu. Runa qunqaruwanchik, papanchik mana qunqaruwanchikchu. Manam qunqarusunkichu, sirvanchik qunqaykurunmanpas, pero manam papanchik qunqasunkichu panallay. Payllataña imamanpas, ñuqataqa ni qayaykuwanchu. Suyay, taytanchik qawaskusunki. Taytanchikmi. Wakinkum sentikunku chaywan. Gloria a Cristo. Ama sentikusunchu. Kusikuywan taytanchikta qatikusun wawqi pani. Gloria a Cristo Jesús. Amén. Gracias kachun taytanchik. Gracias kachun Dios taytanchik wawqi panillaykuna. Manam runatachu qatichkanchik nisqaypi hina. Tayta Diostam qatikuchkanchik. Mana takinichu nispa wakin ñuqa takiyllapas takinichu. Imatam takinki munasqaykura hamunki nispaqa. Ni hamunkipaschu. Miembrom kani ninki, pero takiykunaykipaq privilegio ganakunapaq temprano hamuna horakuna wawqi panikuna. Hayka nisun amén wawqi panikuna. Chaynam. Iglesia waykan imarataqa. A ver, ayunopi tomaruqs partita ham. Imara ayunopi. 4 de la mañana, hermanokuna, ña firmachkana punkupi. 5 de la mañana. Cuaderno hojata qawaykuna hatun, qaway 4:50, 5:15. Ñuqaqa chayraq chayachkan las 9. Hasta la 1 o 2 de la tarde, orakunaypaq. Alabado Jesús, wawqi panikuna. ¿Tú crees que ñuqa las 9 chayaq tomarusaq partido wawqi panikuna ayunapi? Mana. Pikuna toman? Chay temprano orakuqkuna. Ima hora chayamuchkanchik ayuno wawqi pani? Ima hora hamuchkanchik wasinman? Yupaychaspa tayta wawqi panikuna, aleluya. Chaykunatam taytanchik qhawaskuchusunki. Qhawachkanchik. Esforzakunanchik wawqi pani. Chay orakuqkuna, llapallan chayna orakuqkuna, llapachallan waykanpi obrerokuna wawqi panikuna. Obraman llusqakuchkanku. Son soldados, hermanos. Orakunku 7 horas, 5 horas, 6 horas wawqi pani. A ver, hayka horata qam wawqi? Kunan punchaw hayka horata orakukuranki panillay? A ver. Hinaspam ninku ñuqaqa mana, ñuqaqa mana atinichu imay kay viday. Orakuy ya, mana orakuchkankichu. Chay mana entiendichkankichu Taytanchikpa voluntaninta. Chay mana entiendinkichu Diospa munasqanta wawqi panikuna. Orakuykun huk ratolla. 5 minutos orakuyku hatarikurunkiña. Amén, amén, amén. Y pasakun. Pero tiempoyki kan vecinaykiwan parlanaykipaq iskay hora hina. Chaypi charloteachkanki yaw kayna wakna kayna wakna. Chay yaw. Consejerólogo chaypiqa consejakuchkankiraq. Hayka yupaychan tayta panikuna. Taytanchikwan imay horam parlasun. Taytanchikwan imay horam rimasunchik wawqi pani. Apare, apare, hatani. Puñuchkanki qilla, llamkaq. Pero orakunchu mana. Taytanchik suyaschu huk ladoyki, papay, imay horam orakunki, hijo? Nada. Trabajon chayaron, nada. Wasin chayan tarde, temploman ni hamunchu. Chay, chay hermanoqa peligropim kachkan. Hayka yupaychan tayta panillaykuna, aleluya. Orakunanchikmi. Josuemi karqa chayna, valiente. Valiente kanapaq, uno, ¿qué? Imayna kananchik? Hombre, mujer, oración. Oración rinan qampa wawqi pani. Imapaqsi ñuqa nisayki wawqi, valientem kanka. Ari ninki, pero mana orakunkichu riki. Valientechu karunki chayna? Manam atinkichu, manam kallpaykiwanchu. No es con tu fuerza. Allintam ñuqa sikuni ninki quizás. Manam sikuchu. Saqratam kunkapi sarunanchik allinta. Aychanchitam allinta wañuchinanchik. Gloria a Dios, alabasun taytanchik panikuna. Amén. Gracias, kachun Dios taytanchikman. Taytanchikman wawqi pani nin. Nin kay verso 7 nisqanpi. Verso 6 nin, qarinchakuspayá kallpanchakuy. Qarinchakunanchik imapaq? Oracionpi wawqi pani. A ver, qarinchakuy chaypi. Allinchu kallpayki kachkan? Orakuy. Ama hatarichu. Imay horata orakunki? A ver, 4 de la mañana hasta 7 kama orakuy. Hayka horata orakurunki? 5, 6, 7, 15 hora orakurunkiña. ¿Sí o no? Allinchu manachu wawqi? Qarinchakuy nisqanchik chaytam taytanchik munan qarinchakunanchikta. Orakunanchikmi. Orakuy wawqi pani. Gloria a Cristo Jesús. Gracias kachun taytanchikman. Gracias kachun taytanchik waqpani. Qanmi, qanmi ñawpaq. Qanmi ñawpaq. Taytankuman prometisqay allpata kay runakunaman herenciananku kananpaq partinki nispa. Taytanchik quykun huk responsabilidad llamkananpaq, llaqta pusananpaq. Mayna hatun kusikuymi taytanchik obranpi kay wawqipani. Kallpanchakuspaykiyá qarinchakuy. Chaynapi sirviqni Moisespa kamachikusqanpi yachachikuykunaman hina ruwanaykipaq. Amam chaymantaqa ichuqmanpas alliqmanpas rakikurunkichu. Qarinchakunanchik wawqipaniykuna. Gracias kachun taytanchik wawqipanillay. Orakusunchik. Orakusunchik wawqipanillay. Qarinchakusunchik. Juntachikuy. Juntachikuy taytanchikwan. Orakuq hamusun Dios taytanchik wasinman. Vigiliaman ama faltakamuychu wawqipani. Ayunoman ama faltakamuychu. Ama faltakusunchikchu. Gloria a Dios. Iman punchaw kaypi ayuno wawqipanikuna. Sábado. Martes. Ama faltakamuychu pani wawqi. Esforzakuy. Vigiliapas kachkancha. Jueves. Haykataq qarikuna ar vigilia hamunkichik. Gloria a Dios. Warmikuna yachaspa hamun vigiliaman. Qarikunaqa ima nin llamkanaymi ninchu. Llamkanaymi ñuqa qariki. Gloria a Dios. Chaytam taytanchik nisuchkan qarinchakuy. Diospa nisqanpi qarinchakuy allinta. Qarinchakusunchik wawqipani. Ama mawla kaychu. Qarim kani, qari, qari kanapaq allinta orakuy. A ver, orakuy wawqipani. Ama faltakuchu temploman, ama faltakuchu. Ama faltakuchu ayunoman, vigiliaman. Taytanchikmi chayna kaptika ña apartarsunkiña. Gloria a Cristo Jesús. Chay wajinku mana wiñarinkuchu, hinalla kachkanku. Hinalla, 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 hinalla. Gracias, kachu taytanchik waqpanillaykuna, aleluya. Tukuykunanchikpa, nin taytanchikpa. Verso 8pi, kay libropi kamachikuykunaman hina, Gloria a Cristo, kamachikunaman rimanki. Hinaspa tuta punchaw yuyaymananki, yuyaymanastin purinanchik. Waqaychaspayki kay libropa nisqanman hina ruwaspa kasukunaykipaq. Hinaspa imatapas allinta ruwanki. Santo Dios. Taytanchikman gloria kachun. Allintam ruwanki, hijo. Allintam ruwanki, wawallay. Qarinchakuspayki. Yuyaymananki, taytay. Imanintaq palabrayki. Yanukurunki. Hinaspayki tiyaykuspayki qawachkan papanchik palabran taytay imanintaq palabrayki. Mikuykurusaq taytaypa palabranta. Hanaq pacha tantata mikuykurullasaq. Hayka mikuchkan taytanchik palabranta waqpanaykuna. Mikuykurunki. Gloria a Dios. Chaytam taytanchik kamachiwachkanchik. Orakunanchik, Bibliata liyinanchik. Chaynallataq ayunakunanchikpas. Kimsanmi kuska rinan vidanchikpi. Ayuno, oración, Diospa palabra. Chaywanqa allintam sayanki panillay wawqillay. Gloria a Cristo Jesús. Orakunki allinta, ayunakunki allinta, Bibliata liyinki allinta. Taytanchikmi chayllamanta hanaq pachamanta taytanchik apachimunqa bendición vidaykiman wawqipani. Iñiyniykim wiñarirunqa. Yuyayniyuqmi rikurirunki. Taytanchikmi bendecikusunki. Hatunpi. Chaytam ñuqapas munani panillay wawqillay. Gracias kachun Dios taytanchikman. Taytanchik kaypi kachkan. Sayarikusunchik. Gracias kachun taytanchikman. Gracias, Padre. Sayrikuy, orakusunchik. Altarman hamuyta munanki, hamuy altarman. Orakusunchik hampaq. Gracias, papallay. Gracias, taytallay. Gloria a Dios. Gracias, kachun taytanchikman. Aleluya. Uqarisun makinchikta. Hanaq pachaman richkanchik pani. Algunos manapas cuentata qukunkichu. Hanaq pachaman richkanchik. Qarinchakuy allinta. Yuyaycha yuyayniyuq kanaykitam taytanchik munan. Qarinchakusunchik. Tiempoyki kan imapaqpas, pero kanchu taytanchikpaq mana. Mana orakuyta atinkichu. Mana ayunakuyta atinkichu. Mana ruwaspayki mayman rinki chayna. Pantarunkim. Pantaruwaqmi. Taytanchik mana munanchu pantanaykita. Taytanchik mana munanchu urmanaykita. Ama faltakamuychu cultoman. Ama Diospa wasinman faltakamuychu. Supay mana allinwanmi peleaskanchik. Supay mana allinmi watiqasuskanki. Urmachisunaykipaq. Qipaman apasunaykipaq. Wañuyman apasunaykipaq. Pero taytanchikmi qayawachkanchik. Allinta say, kallpanchakuy, yuyaymanari, orakuy allinta, hatariy pani, tutallamanta hatariy, orakuy, orakuy, ayunakuy. Ama faltakamuychu Diospa wasinman. Consagrakuy vidaykita. Taytanchikmi qayachkasunki obranman llamkanaykipaq. Josuetam taytanchik qayarqa. Qarinchakunki allintam. Manam yanqachu kaypi kachkanchik, pani. Manam yanqachu kachkanki. Aleluya. Aleluya. Manachu kallpay kan? Manachu atinkichiyta? Pisiparunkichu? Qapariy taytanchikta. Yanapaway ni yanapaway. Yanapaway. Manachu entiendinki? Taytanchikmi entiendisunki. Qawankim. Aleluya. Qarinchakuy hinalla, kallpanchakuy hinalla, puntaman ichi. Purinaykim, purinaykim, ichinaykim pani. Amam kasqallaykipi kanaykichu. Puririnanchikmi. Puririnanchikmi. Avanzasun. Avanza. No te detengas. Aleluya. Qapariyuqman taytanchikman. Qapariyuqman taytanchikman. Qapariy. Manachu waqakuyta atinki? Qaparinaykim, papay, kayqa almay, kayqa viday, kayqa sunquy, Señor. Qaparinaykim, taytay, usay vidayta, taytay, chuyanchay vidayta, uqariy vidayta. Qaparinaykim. Presencian vidaykipi kana. Kuyanaykim taytanchikta. Aleluya. Jesús. Jesús kaypi kachkan. Confesakuy. Confesay. Confesakuy. Huchapakurunki. Huchataraqchu ruwachkanki. Huchapiraqchu urmachkanki. Qhawachkanki mana allinkunataraqchu. Uyarichkanki mana allinkunataraqchu. Wanakuya. Wanakuy. Taytayni. Urquway kayta. Musuqyachiway. Chuyanchaway. Chuyanchay vidayta. Chuyanchay sunquyta. Chuyanchay vidayta. Chuyanchay vidayta, Jesús. Taytay. Libertaway, libertaway, papá. Libertaway, Jesús. Libertaway, Jesús, aleluya. Libertay vidayta. Chuyanchay vidayta. Ukullayma, chawpillayma, yaykuyku, Jesús ya. Ukullayma, chawpillayma, yaykuyku, Jesús ya. Unqullayma, yaykuyku, Jesús ya. Hamuy sunquyman. Hamuy vidayman. Hamuy vidayman ni, hamuy vidayman. Hamuy vidayman. Taytay, libertay. Libertay. Libertay, papay. Adorayni taytanchikta. Ukuyman yaykuy, papay. Sunquyman yaykuy ni. Oh, gloria a Cristo. Salvay almayta ni, salvay almayta. Salvay almayta, salvay almayta. Salvay almayta, papay ni, salvay almayta. Papay, kayqa vidayni. Entrega vidayta ni, papá, yo entrego mi vida. Entrego mi alma. Jesús. Libértame, Padre. Taytallay, paskawayni, libertawayni. Libertay, papay. Supay mana allinta, supay mana allinta. Harquy, papay. Fuera en el nombre de Jesús. Fuera, espíritu inmundo. Fuera por las tinieblas. Liberte, liberte ahora. Chuyancha, papay. Chuyanchawayni, papay, chuyanchaway, chuyanchaway, uqariway. Uqari almayta, uqari vidayta, uqari, papay, uqari. Uqari vidayta, uqari, papay, aleluya. Gloria a Dios. Uqariway, papayni. Uqariway ni taytanchista. Uqari vidayta. Uqari vidayta. Uqari vidayta. Taytay. Uqari vidayta. Chuyanchay, Señor, vidayta. Uqariwaykit, papay. Uqari, gracias. Super, liberte. Júntate, Nikiwa. Júntate, Nikiwa. Obra y papá y vidampi. Munayniki ruwasqa kachun. Munayniki ruwasqa kachun, papallay. Uqariwaykita. Sirvoy kananpaq. Oh, gloria a Dios. Paskay watasqata. Paskay taytallay. Nombre de Jesús Nazaret. Glorifícate, Padre. Gracias, Señor Jesús. Taytay bendice waykunata. Bendice, papay. Gloria a Dios. Chuyanchay. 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 Chuyanchay taytay. Qarquy supay mana allinta. Wischuy supay mana allinta. Wischuy supay mana allinta. Fuera en el nombre de Jesús. Sal ahora. Fuera en el nombre de Jesús. Sal ahora. Fuera espíritu inmundo. Liberta, Padre. Libertad en mí, libertad en mí. Libertad en Jesús. Libertad y vida y libertad y vida. Supay mana allinta. Glorifícate, Padre. En el nombre de Jesús Nazaret. Glorifícate, Padre. Liberta, Padre. Rompe esa atadura. Glorifícate, Padre. Levanta a tu hija. Glorifícate, Padre. Levanta a tu hija. Oh, gloria a Dios. Derrama tu presencia, Señor. Glorifícate, Señor amado. Gracias, Padre. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Dios taytanchikman. Wawqi panikuna. Kutiriy lugarnikiman. Gracias, Josun. Dios taytanchikman. Gloria a Dios. Gracias, Josunchik. Dios taytanchikman. Gloria Josunchik. Señor Jesús ma. Yawarta chaqchuspa huchamaynama. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gracias Josunchik, Dios taytanchikman. Gloria Josunchik, Señor Jesús ma. Yawarta chaqchuspa huchamaynama. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gracias Dios taytanchikman. Aleluya. Señor Jesús ma. Yawarta chaqchuspa huchamaynama. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gloria, gloria kachun, Señor Jesús ma. Gloria al Señor, aleluya, amén. Gloria al Señor, agradecesqa kachkanchik, gloria al Señor kay tutamanta.